Soysuz geliyor. Beyim. Hedefimiz Noyan. İşimiz fırsat kollamak. Gerekirse onun izini cehenneme kadar süreriz Deldemir. Yiğit evlatların babalarını özlememişler Tangut. Hepsi çok üzgünler Noyan. Seni böyle ezilmiş, tekmelenmiş bir it gibi görmek ağırlarına gider. Evlatların babalarının kanına susamış. Evlatlarına zafer yerine ölüm getiren bir baba başka ne bekler ki? Ögeday bunun hesabını senden soracak Tangut. Sen kendi derdine yan Noyan. Senin öldüğün gün bütün nökerlerin bayramı olacak. Çakallar birbirlerini yiyecek beyim. Bugün burada sadece Tangut'un kanı dökülecek. Onun sözlerine kanan gafiller. Kılıçlarınızı bırakın. Arkanıza bakmadan gidin. Hiçbirinize zarar gelmeyecek. Benim sözüm. Gidelim Noyan. Atlarımız hazır. Hepsini öldürün! Kaçmalarına izin vermeyin! Vakit geldi. Beni takip et.